Iyan to hodún foto dahár, ziín recently 550 zonor uore Rohingya ókkolore Mog bagir hamor mazé golaiyé. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí ekkán hédina post dilam, añára zedún no hamai, hédún hossá gorí, ar añára zedún ham no gorí, hédún mati. Iín óilde añára. Añárattú ehón hotá hoó foredde, kemfor mazé guruf guruf maramari di nizor koum nize dóngco gorí feler. Kemfor mazé kidnap goragori soler. Day by day, eddin baade otóba fottí din uggúa no uggúa kidnap gorí thiañ gunári lor otóba kessúre kessúre mari feler. Kemfor mazé dhoilla bodhoilla hóraf ham horos ókkol soler. Inor babote hotá hoón sa. Hiyar baade hás gorí añárar main topic ón accíl de Arkanot zaibar báfa sinta otóba hotábattári hoó bola. Hiyar baade Malaysiar mazé Rohingyar uore beca beci zulum soler. Inore añára social mediat noóileyo héndilla añára zaga bo zaga, like WhatsApp group, Messenger group, héndilla group turup banai añára inor babote discuss gorí solution nalaibar hotá. Hiyar baade añárattún Arkanot keéngorí zaiyum de, Arkanor mazé ehón hálot hondilla soler de, Arkanor uore hone hókumot muúmikká zaiyóre goríbo de. Mane, añárattú za foille har hátot gorí za foribó de, har andare za foribó de, añárattú ehón hare mainly follow gora foredde ki military re náki oinno kiyóre. Mane, añárattú ehón báfa sinta gora foredde inor babote. Añára aró ho bosór táikkum, yá 9 bosór, ibá ninth, mane, Genocide Remembrance Day manaiyum de. Tóile añára ki 10 ó manaiyum eçé, náki 11 yó manaiyum eçé, náki no manaiyum? Añárattú ehón hotá hoó foredde inor babote, mane, yá noó de noó de hodún topic ókkol aníyore, sung sung koumor bútore fitna, hásrot, mane nafrot, ezzonor hélaf ezzone iín gora cúru goijjó tuáñra. Toi beci maincé ziíne ehón dhoilla bodhoilla ekzonor ekzone allegation ókkol doódde asé, iín mainly añí zeddúr buzír eddúr óilde famous óibar torika, like views faibar torika. Zodi se zibá lekér híbar postor mazé zodi se, otóba zibá hoór híbar postor mazé zodi ke maincé like, comment, view no gorédde tákile, híte honódin no hobar. Híte hoibó de, yián to búl, añí búl hoiyí de maincé ót fai felaiyé, ótolla maincé yián mazé ar maincé no sar, like ó no der, comment ó no gorer, share ó no gorer. Eén hoiyóre híte diloré buz di faitto. Añárar manúic iín ze honikka honó uggúa bála video banaile no niya, no saibó. Galagali gorí sókana ya. Like taik no dileyó, like zodi otóba 1500 óileyó, views ekkore 1 lak 2 lak gorí dibó. Tóile mainly views or target ówa. Tui ítara zaiyóre zodi views fura gorí dibó. To maincé ki tuáñra héndilla gorónor dara, héndilla óile maincé ki galagali goríbo náki bála hotá hoibó? Ezzon ezzon ki target goríbo, attack goríbo, náki bála hotá hoibó? Attack goille like fa, attack goille views fa, attack goille comment fa, share fa, híyan beggún ót fai félaibo. To tuáñra ódode ze ziyán sar yíanoré tuáñra fura gorí dór. Añárattú ehón hotá hoó foredde, añí to hodún foto dahái, ziín recently 550 zonor uore Rohingya ókkolore Mog bagir hamor mazé golaiyé. Ere bútore kissú foto ókkol dekóra. Mane, yián to uggúa maiyafuar foto, duwá maiyafua uggúa mukór mazé hát di táikke, ar uggúaye siyara tiyara hóraf gorí hañder. Mane, tóile buzá zadde, iín hodún ó maiyafuain, ze maiyafuain hát forodar bútore tákiyóre nizor ijjotoré basaiyé. Nizor koumor hátor mazé musolmani totorika maniyóre, mane, foila cúruttu thiañra, mane, yar baade zoli, yar baade bera, yar baade nizor hór, endilla endilla forodar bútore tákiyóre nizor ijjotoré basaiyé de hodún koumor maiyafuain, iínottú ehón Mog bagir hamot goliyóre, nizor ceháráre duniyar muúntu daháiyóre, mane, mokor dhoilla gorí solasol gora forer. Iínor babote hotá hoó foredde. Hone Amerika giyói, hone Kanada giyói, hone ki goijjé, hone gan gar, hone naser, hone kiya gorer, iín no. Target ki? Arkan. Tuáñra Arkanottú fal mari zaiyóre, ar mikká dorgói, híntu ar mikká dorgói, híntu ar mikká dorgói. Tuáñra iín ki like olla, views olla goródde? Náki tuáñra hás gorí koumolla abas doódde? Keén goródde iín? Añí zeddúr buzír eddúror bútore tuáñra trending topic zibá híbaré dóriyoré dhoilla bodhoilla business goródde beggúnore. Mane, zar business, zar lainor, fottí zone niyotor mazé ibáre loi video banaile like faiyum falla, ibáre loi video banaile views faiyum falla. Héndilla gorí gorí target gorí goríyoré hoó zone hoór fán laile íte dóri félaile topic ibá. Mane, ehón dui tin zone lagatar Arkanor babote hotá hoisó. Furut gorí manúic beggún kefiri zaibógoi. To tuáñra har fisali duróddin ki goróddin kiccú buzá no zar. Añárar target ki óna accíl, añárar topic ki óna accíl, añárar to hotá kiyór uore óna accíl, añára hoóidde ki, gorídde ki, fúnidde ki, nizoré nize sinta gor. Bangladecor hókumot dai óiye de beçi íbar loi uddúa miliyóre Dhakar maze boithók boi, tará sáre plan íba fel goijjé de, fel goráiye de. Iín ebbe sobut onorá deikkó de hoóidde, añí kúli no hoóir, icára gorí hoóidde, onoráttu buzí fara foribó. Bangladecor refugee kemfor maze zaiyóre, Bandorbonor enti de asé, Kangrasuni Mangrasuni hoódde eçé Mog bagi ókkol loi miting gorí, Dhakar maze de asé miting boi, eçé Mog bagi uddúa, Rohingya murubbi uddúa, Bangladecor hókumot uddúa. Buijjó né? Eçé Dhakar maze miting boi, plan program banaiyóre, Háfez Atabullah sáfor plan iyanore cancel gorai, fel gorai di tará. Ar noóile Mog bagir sáiya uddúa Arkanor zominor maze tái no faittó. Hotá buzó né? Beci, beci dhoóñr bodnosib Rohingya koum. Rohingyar murubbi ókkole sai siti fere, ítara hóbor iyan fai, plan ibare, Háfez Atabullah sáfor plan ibare fel gorai di. Buijjó né bái? Añí iín beci cúruttu lóti hoi fari, beci age lóti hoi fari, hotá iín eçé hoi no fari de. One hotá tuillóre ar ekkená gorí icára gorí hoidde, baki zará hoi fare ítara buzí faijjé añí ki hoitó saidde, hotá buijjó né? Zará hoi fare, ítara duror maze añí hoidde hotá duror maze ítara buzí faribó. Añárar Rohingya koum beci bodnosib. Oinno koum honó bekkín ettefak ói faijjé de endilla no. Hédun ettefak ói no fare, uón zorurot ó no. Buijjó né? Bana duwá uggúa party zodi ettefak ói faitto no ni? Háfez Atabullah sábe ze plan loil, Arkanor zominor maze Mog bagire de asé sáiya uddúa guli no, tái no faitto. Buijjó né? Añára beci dhoóñr bodnosib. Hín oinno koume goijjé de no, nizor koume goráiye de fel. Ibar planore nizor koume fel goráiye de. Hotá buijjó né? Nizor koumor murubbi ókkole fel goráiye de. Afsus tuáñr lage duwa. Tuáñra to mili zuli ore yián fel goráila. Háfez Atabullah sáfor planore fel goráila. Tuáñra ki gorí faijjó? Yián beci dhoóñr sual. Fura Rohingya koum ottu yián sual gorón sa. Tará ziba goijjé, Háfez Atabullah sáfor planore fel goráiye. Tuáñra ki gorí faijjó? Háfez Atabullah sáfor planore fel goráiye, tuáñra ki gorí faijjó aijja foijjonto? Ar muúmikká ki gorí faribá hoódde ziníc yián, koumore ki message dite mone hoó, tuáñrattú ki message diba? Tará diya sai. Murubbi ore diya hoó sai. Koumor ekkán tosolli bade endilla hotá, ekká hoiyé de hotá ítarare. Buijjó né? Í hotá hoilé beci hoó foribo azikkol, buijjó né? Iín hosúri añí foóila cúrur lóti hoóidde. Borma hókumot azadi faibar agor lóti ze, mani, hálot ókkol Rohingya uore ói aiccé. Borma azadi fai baade Borma hókumotor mazé kurusir mazé boói roilde murubbi ókkol, ítara bekkún hoi fare, bekkún zani fúni. Koumottú hók loi félai de hoi fare, Rohingya koumi nam ziyán asíl hári loi félai de hoi fare. Hé, baade IMA yó kereng hoiyóre de asé ziyán, Maungdaw Butidong, Ratidong loi asíl, iín hári loi félai de hoi fare, Miyutamma Puning hári loi de hoi fare, white card, hé, white card di baade, hé, NVC card de diya yó hoi fare. Kiyólla ítara military hókumotor mazé boói asíl de, ítara Rohingya murubbi ókkol bekkún ítarar mazé bekkún fúinne dekké, baade ítara kessú no goré. Hotá buijjó né? E mamala ehóno endilla. Ehóno endilla óiye, cídetolla Mog bagi góliyóre mazóttu Arkanore kobza gorí faijjé de. Ar noóile Mog bagir sáiya uddúa tái no faitto, buijjó né? Háfez Atabullah sábe ze plan goijjíl, plan ibare fel goráiye de ódde murubbi híne. Beci deri óiye de Borma hókumotor mazé boói asíl de, e murubbi híne. Héçe Bangladecóre loiyé, Indiyaró hát asé, héçe Indiyayó. Buijjó né? Te ín hotá ín hoilé de asé, héçe ki hoitám? Hoi no farir, ín hoi no farir hálotor uore, lekin eddin kúli kúli hoiyúm añí. Document sobut sáñte hoi diyúm añí. Thaim uggúa aibó de, kúli kúli kúle am social media mazé dhuwá bisi hoi diyúm, buijjó né? Document sobut sáñte yó ende gale no. Document sobut loi loi hoi diyúm añí. Buijjó né? Allaye Rohingya koumore kamiyab goráibolla Allar hañsé dua goró mor báiyain. Allah, Allar nobiye hoiyé de, torikar uore aiyóre nizor hókolla, nizor koumore goijjé de zulumor bodolalla kucíc goró, kamiyab gorón Allar ham. Kamiyab gorón Allar ham. Lekin Allar uore borosa rakí, Allar rahámot to háli no ói, ham yián gorí za foribó Rohingya musolman de tolla. Maungdaw Keraimor mazé de asé, raittiya no nilibálla bóliyóre Mog bagi ókkole amíca goijjé yián hoódde. Ibá amíca goijjé de kiyólla, Bangladecór endi címar endi hoóde farai aiyóre, RSO party, ARSA party, ARA party, Rohingyar party ín aiyóre hoóde decór bútore pablik ókkolore dóri loi zar goi, mari féler, dhaháti gorér, baade ar maramari gorér. Ínolla bóliyóre Mog bagi ókkole raittiya no nilibálla bóliyóre kanun bair goijjé, en hoódde. Te íba kanun bair goijjé de raittiya no nilibálla de, raite 10 baze óite binna 4 baze fán. Eçé bútore neri no faribá. Zodiyo tuáñrattú zoruri ham loiyóre za foredde óile, Keraingor zimmadar, Monno Keraingor zimmadarottú ejazot loiyóre za foribó. Toi kanun ibáre de asé, hár zonottú mana foribó, zodi no manodde óile, eye yu goríbo, zorimana goríbo, hoódde. Hotá buijjó né? Ibá gorá foijjé de kiyólla, címane dibóle Rohingyar RSO party, ARSA party, ARA party, ítara aiyóre de asé eçé pablik ókkolore mari féler, dhahaiti gorér, baade de asé dóri loi zagói, gunari dór, ar ende góliyóre de asé tarar Mog bagire marer, endilla endilla gorér ar, toi ítara yíanore rukíbolla bóliyóre, raitta no neile de, neile no fare de ami ibá cá goijjí, hotá buijjó né? Toi baki bhúmika honila ar ki ki goré hoódin Mog bagi hóboror zoriya uçí aile hoibo ze hakiyotor maze hono ki Rohingyar party ókkole zaiyóre hono ítara hoódin gorédde no. Mog bagir gáñthi ókkolore tuwai tuwai maredde. Onde military zotó maze hamala gorér, Mog bagi ókkol de asé ikká zaf gorí. Iín ende dai no farer ar, iínore de asé tuwai tuwai marer. ARSA ókkole, buijjó né? Te yían de no hoór ya, ya ki hoór, pablikore bóle tará zulum gorér. Dóri loi zar goi, dhahaiti gorér, mari féler, ende aiyé Mog bagir gáñthire marer. Etolla bóle raitta neile no fare de ami ibá cá goijjí, hoódde, iín misá hotá. Te yar age to tora mora hoijjíl de Mizi ókkol, e Mizi dour, ibá Mizi douror maze, iín de asé, e kanun iín sorasori tor asé mosola hoiyóre, maincóre zana dil de hísabe, añárar koum yían dóri boi diba. Ya asté asté zeto maze nizor koum, alhamdulillah, hár etebare kabel. Onora añára bekkúne dekí, hás gorí Saudi Arabor maze zará fona óiye, Allah mozid toufik douk. Arobire part part, Kuranore part part, ar forer din telawot gorer din hondilla gorí, Arobi uddú endilla cúndor gorí telawot gorí no zane, ezondilla. Añí dekí de. Ere ziba Arobi university maze, dini university maze, onora dekór, beci bák mani, gif ókkol fade, su ókkol fade, hone añárar Rohingya fuainde beci bák fade. Kiyólla e durutto óiye, alhamdulillah, añárar koum. Toi zodi azadi táito bóli, dini elomot, duniyabi elomot endilla torokki óito, añárar koum dekór de, alhamdulillah. Ziyánot de yíanot mela maile tiya hoóde, ibá añárar Rohingya koumor fuain de. Te ehón to alhamdulillah, gom hóraf, jaiz najaiz, golot de sóiyi forok gorí fare, buzi fare. Te añár hotá óilde ehón óilo hom se hom bodol ó na. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif maze hoiyé de no ni, sóiyi lot faile batenore bad do. En hoiyé de no ni. Onora moloi sáb, onora Kuran fori hoi fariba. Toi añí hoitám saidde, ehón de ehón sóiyi lot faiyó, batenore bad di félo na. Aijjó ken tuáñra ín loi fori roiyó. Toi fir bole ki, murid bole, dorga fuza. Alhamdulillah, Allah cúkuriya, ekkán Arkanor zominor Mizi óile Mizi. Añárar decór maze ekkán beci cúkuriya adai gorí añí mone hoó ki zano ni? Koumor ziyán ekkán forda accíl maiyafuaindor. Maiyafuaindor ziyán ekkán forda accíl. Bodol de no de. Onora gom gorí kiyal gorí só. Rohingyar maiyafuain fordar bútore accíl. Yián beci cúkuriya gorí, Mizi óile Mizi zendilla óibo, yián ekkán endilla gorí, mani rakí faijjíl de ítara. Macállah, koume manílo. Añára onora bekkúne dekkí. Uggúa maiyafua, mani ór górottu baforot, bafor górottu ór zaite, burká uggúa findibó. Burká baade yó sáti ekkán, sáti ekkán dóribo. Sáti dóri baade yó fúañti uggúa gura fua óile táa fore. Fúañti uggúa gura fua óile rakíbo. Hondilla forda loi solde sai. Hár maiyafuain Rohingyar maiyafuain. Héndilla fordar bútore rakí faijjíl. Alhamdulillah. Te ehónor zomanar hín loi sailé, agor hín loi sailé, hín asmane zomine bec kom. Rohingyar maiyafuain. Buijjó né? Zendilla enti dini elomot torki, oinno oinno elomot torki ór. Enti de asé forda yó eto lend ói zargói añárar koumor maiyafuain. Buzón né? Añí hé zomanar Mizi óile Mizi. Yián ekkán beci tarif gorí moloi sáb. Baharhal, añára nizor koumottú buzón sa. Age golot goijjí eri, in bida, in dhoóñr guná, dhoóñr guná, ere cirik ókkol asé. Kobor fuza gorí din bilkúl cirik guná. Allaye maf no goré cirik guná. In añára bekkúne zani baade zodi torika ibá ze rakí di dóile, añára hoçé, hé bái sáb, añára Rohingya koum hoçé aijjó. Ende musolman hoi nam di diri, ham gorí din din Islamor ham de no. Dinor zoriya jonnotor bacúdda no faiba. Etolla hoóidde, ehón internetor zomana, ói sáb, Allar niyamotor okto. Honokkán zinis zodi cíkito soódde óile, ebbere fouran tuáñlla kúla. Buijjó né? Net hoóde zinis yián, endilla zinis de tuñí ze rasta bái solo, e rasta bái salaibo tuáñre. Bála solile bála soli faribá, burai zunile tuáñlla abbe feri. Honikka mana goríye nái, buijjó né? Etolla hoóidde Allar niyamotor okto maze, yiánore Allar niyamot buli buzí, Allar cúkuriya adai gorí, ore kissú añárattu hásil goron sa. Oinno ki zane bukku dini, dini añára musolman hísabe dinoré fakka gorí hom cíki faron sa. Cúkran, assalamu alaikum.